Usijamile intombi yabahleleli. Bagqama kokhwezi lokusa basenkolo. Bagqibelela nabasepolitiko. Basepa uJohn uqaleke kumphakamo thona lo mthwala Evakalela uJohn. kulwandle lulwethusa kuba kaloku izeni indodana hayi ngizalane bafosi Waphakamisa ngale, wasolula izandla zakhe wamkela ithuba loJona. Wamthetha wathi lo, Alfred mithini Xuma. Ukhule wakhokhoma kwezopolitiko. Wakhona nakwingxoxo zocalucalulo. Ubekhona nasekukhalazeni kwenkomfa. Thula, tu. Yes. kuyo kwizizwe ngezizwe usifuba sibanzi sokoleka abasweleyo laduduma izulu yabaneka imibane ibikugxalame manzi nakuxoya abasindwayo imithwalo yabo Ubekhona nakwimderi. Wakhona nakwingxoxo zocalucalulo. UJoba yiyo inkokheli ye-African National Congress. Njengomongameli kusuka kunyaka ka-1940 ukuya kunyaka ka-1949. I like her confidence. Senifuna amehlo enu echule ukunyathela, seningabuli emva. Kaloku uyihlalile indlela umva kaXuma. Xa ethulanga enama amathunzi. Thula, tu. Amasebe onke alapha ngaphakathi kwethu namhlanje izikolo zonke ezingenele nomnyhadala ngale nto ebangela ukuba sibe lapha namhlanje. Abantwana bonke abantu bakhoyo nabasebenzi bakamasipala wasedorobheni iXolo ndivile kukho ii-managers apha. Jongani kabo bantwana bam, ndithanda icuba bongqolo eceba abantu abadala. Uza kwaziswa ke umbhalo kaQosha xa kufikelele elo xesha. Kodwa ndingatsho nje ndithi siqaphele bawumama. Ndiyavuya program director, andivuyeli ukubonga kodwa ndivuyela umongo walo mbongo. Amen.
besingavani lade laxumayela izulu ngenxa yempixano phakathi kwesibini bebanga ngephasi likanothoba wavakala ugcinikhaya esala esithi ndisaphinda sisuzulile kwethina sele ndisekuphelile ukufa kwethina kwaba kanti utheza umqwele wawufana umxhela ukukabela uqaqeqa ngenxakanqaba unqaba ke waye wathunyelwa entolongweni ubomi bakhe baye bakrarha okwencinje ekhaya ngakubi esakuphala esabelana nenye indoda ngesondo kanti kwabonisa ngutata wakhe kuba ke kungekho kamva idilwa yethu nonqaba waye wamandumela esadumisa kulodileyo umqolo wale ncwadi unengxambuliswano phakathi kosana ngenxa yelifa elingenisa iingxaki inyewe enzima ekhulisa abantwana abathi baqinga bazibone ukudala le ncwadi yenzelwe abantu abadala nabantwana babo mazali mayigotywe isencinci bantakwethu masifake umsila phakathi kwemilenze sisezele umoya asiyonto emakhazini sibancinci kangaka yekani ukufuna ukuziphatha ukuba kutheni ndisithi zeni zibulele bantu ulimi lwebholi usongile kwalugokrwada kodwa ke kwiphepha lesibini ukhe wasebenzisa igama wadlula nto leyo ibonakalisa ukuba khangabe nasihlonile kaloku eli ligama elifuna ukuhlonelwa alikho mnandi xa ethonakala elaba amaxhosa yenza umtsi wenkamba uye kumathole nje kweli iphondo usifumanele lo mqulu uncokothele ukrese kamnandi mawethu uluntu lwalapha eNgcobo sisuka ke phezulu sikhahlela ubukhosi bumelwe bungamelwane sibulise urhulumente lwasemakhaya phantsi kwezandla zikabawo uMsuthu bawuzandla nesabhokhwe esiqhamzayo sikamama uNgidi lonke ke uluhlu lwamagosa karhulumente abaseziofisini ooceba ootitshala abakhoyo bonke abathatha inxaxheba kwimicimbi yalapha kwamasipala abazali ulutsha lwakokwethu lonke ukusuka ebantwaneni amabakala amagusha bakhona onokhontoni babakhona onotsibijophe babakhona nonongqisa nakakade ndibalibala kanjani oonyawontle abanotata ebesivulela waza wagxininisa ngephupha bonke ke abo bantu ukuba bekufanelekile bendingangabonwabisa babulise ngendlela ethi ngqo kubo ezintliziyweni ngokwenkolo abakuzo seso sizathu ke sinobangela uba ndithi babakhona abakwinkolo yamarasta ahoyi uba bakhona abakwinkolo yobujuda shalom uba bakhona abakwinkolo ye-Islam assalam alaikum baba ndiyawathanda Islam uba bakhona njengoba ndiqinisekile abakwinkolo yobuKristu amen haleluya uba bakhona Jesus abakwinkolo yomthonyama Tamaku andiyazi noba ndawuba ndiyarobhana xa ndithi kwabo baphulaphula dibanisani intetho ntshayelelo ibisenziwa kubawudlanga ngexesha elisamkela ngabo abantu uyidibanise nale ntetho kabawutshabalala apha ekugqibeleni kuze ke ngoku mna
ndithi gqityiwe ndiyohlala phantsi yazi uba siyavumelana naloo nto Sivumi, asivumi. ndingawuhlala phantsi ke ngoku. Sifuna uncanca. Alright. No. Masivaleke amehlo ethu. Enkosi Bawo, wethu uhleli phakathi kwethu ngomoya. Enkosi Thixo wayizolo wanamhlanje wanaphakade. Baphethe ngenceba abantu bakho. This was the deck, okay, sana bekukuhle kunje leni table kangisetyenziswa kakhulu, that's why I'm showing you kuyo ne. I had my first experience with Sana. Hi guys, hello Madosini Alpha. Hello. Hi, Sana. So, kumnandi kunje ke Sana yeba? It was my first time anyway. Now I can see by isebenza njani. Andifuna nopost sabe inkele ningayazi. Let me go and look for my husband. Anine chance niphangele nabayeni bene yabona ngoku sisuke library so yithi Galadina. This is how I looked. I'm not sure if ngimbonisini. I looked like this. This is my bag. I am back. This is how I looked, ne? This is how I looked. I was wearing black and white because I only noticed today that I'm now in the white mode. So this was the outfit of the day. Otherwise, pabayini nambe white bebahle. Naba pabayini. Sana azinalakhe ezimini. Azinalakhe ezi Wednesday. But ke ngizolala ifoni yami ndiyikhuphile ku silent because last time I almost lost yogurt zam. We are home and we are closing the vlog. I was wearing these shoes, guys. You can see them. What are these ones? These ones. We slippers is very red shoe. Ndifike kwa early panda 30 picture. Ibizo bantu. This cool. Closing the vlog. Desibahla shambe kumnandi pha. Like Galadin. As much as ba. Hayi but baby besine timing. Kwenzeke nto? Besine timing phayana yabona ixesha lethu lofika. Fike nje xa sila phantsi kodwa acela siqale. Siphoswe USB emnyaka. Siphoswe ngamanzi. Siphoswe i-drumstick benifikazi. Bekuphiswa i-USB. istarter. Akagezi kusihle. Awunayo le USB. Iza ngabe uzobonisa abantu bonqindi. Nini ngoku? Come. Isinwe kanje guys sibadla sha. Like. The theme was white ke kuyo yonke lento yethu. But again, this is white and this is white. Yebo. Otherwise, that is the end of the vlog.